Ramsung ramleng in dawtmi nulepa hawi le kom nan dihlak nan dam cio hna maw? Chin phawt in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin hi tuzan hi okot ning ah zan a si. Kawlram le cun okot ni ruk zinglei a si lai. Tutan ah hin podcast pakhat van chim ka duhmi cu zei ruangah dah Rohingya pawl nih AA an doh timi tlangtar in a si lai. Zei ruangah dah Rohingya pawl nih AA an doh timi hi fawi tein leh khawhmi biahalnak a si nain cu fawi tein leh khawhmi biahalnak a phen ahcun thil nganpi ai thupmi a um ti khawh a si. Le mah kan tlangtar kan luh hlan te ah a dang tete hna zong van chim pah hmasa u sih law. Kampala CDF nih CN, CNF CNA ralrinnak an pekmi hna ralrin peknak cathanh an chuahmi kha nan rak hmuh cio ko lai. I kha kha khan ralrinnak cathanh chuahmi ah khan Kanpetlet peng Kanpetlet peng chungah CNF CNA nih khuami hna kha hriamnam an pek hna i buainak chuahter dingin an sawh hna, an chiah an fial hna ti bantuk khan an ṭialmi kha nan hmuh lai i thil hi krawng taktak ah zeidah a cang timi hi kan thei lo i Kanpetlet CDF nih an chuahmi kha biatak sisehlaw biatak sisehlaw zeiruangah dah khatekhan CNF in an tuah hnga? Khatlei kam ahcun Falam peng ah CNF CNA nih khuami pawl meithal hriamnam an chuh hna timi bia a um fawn. Le mah khakha a dik le dik lo kha cu vum ko si mu social media ah social media i thawngpang thil sining a langmi ah ka hi chim duhmi cu. Khatlei kam ah khatlei kam ah an chuh hna ti si khatlei kam ah an pek hna ti si le thil sining kha ai kalh ngangai. Le Kampala CDF nih cathanh an chuahmi kongkau he pehtlai khan zei pipa chim ding cu ka ngei lem lo nain i khatlei kam ahcun lung a fakmi cu CDF CDF cheukhat i pengtlang hriamtlai phu cheukhat nizan tihni i a dirmi tete hna nih CNF CNA nih i sawh ngai in zeirel lo ngai in ralrin an pek hna hei ti bantuk an hrocer hna hei ti bantuk social media bia le hla catial tampi hmuh ding um i khi bantuk tete khi zoh tikah khin lung a fak ngai. Ngaingai kan ti si ahcun santlaih lonak chambaunak tampi rak ngei hna hmanh sehlaw kum tampi chung ram le miphun ca ruat in harsatnak, retheihnak an rak tuar, an thlen ti chuak ramtang ah cangvat le hmaisem lakah harnak tampi rak tawl rak tuar buin atu tiang ram le miphun caah a cawlcangmi an si. An i timhmi an i timhmi cu kan ram le kan miphun nih a dik a hmaanmi federal democracy uknak kan ngah hlan tiang kan cawlcang lai, rian kan ṭuan lai ti kha a si. An hruaitu tampi biachimmi zoh tikah kan miphun nih federal uknak hi a dik a hmaanmi uknak kan hmuh tikah kan i din lai ti kha an biachim. An biachim le an catial kha tampi hmuh khawh a si. Le cucaah cun kum 30 leng tiang retheih harsatnak tampi a rak tuar cangmi a rak tuar cangmi kan pa le kan u le pawl kha nizan tihni a hong dirmi CDF cheukhat nih nihsawh ngai in zeirel lo ngai in ralrinnak an hei pekmi hna an hei hrocermi hna hmuh tikah hin lung a fak ngai, thin zong a hung ngai. Ka hei tuak ko u law hringtu kan pale ban hringtu kan pale a fawinak cun CNF CNA cu CDF pau dothlennak a rak chuakmi CDF hna caah cun kumkhua an zoh ahcun an pa a si. An pa kumkhua an pa ṭhi an pa khen a simi cu a santlaih pek tlaih lo pak ah a ṭhawn pak a der pek ah zei bantuk a si hmanh ah nehsawh ding a si lo i a zeite paoh in ralrin te hna piak phung a si lo. Kan dawt khawh lo, kan dawt khawh lo hmanh ah nehsawh ding a si lo. Cucaah cun CNF CNA hi mah hlan an kalnak an tuanbia tampi zoh tikah an lung a saunak ram le miphun ca i an i peknak hi upat lo awk an ṭha lo. Minung an si tikah anmah chungah a ṭhalomi zong um phung si, misual, midik lo zong um phung si. Asinain a tlangpi huap in kan zoh tikah an i timhmi le an kalpimi kha Chinram dihlak, Chin miphun dihlak ca huap in khuan khanmi le lai an rak relmi a si ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Hriamtlai phu, hriamtlai phu dang, mutlangcung hriamtlai phu dang i an hruaitu pawl khi zoh tik hna ah an rum viar. An rum viar cang. Asinain CNF CNA hruaitu kan pale khi zoh hna u law atu tiang ah ngai kan atu tiang ah khin bawmh chom, bawmh hau, dirkamh hau an si peng. Zei ruang dah Zei ruang dah a si ti kha anmah santlaih lo ruang maw si la si hlah ram le miphun ca i an rak i pek ruangah anmah chungkhar ca anmah chungkhar cawmnak ca ṭhanchonak caah rian an ṭuan rian an ṭuan kho ti lo. Ram le miphun caah an rak ṭuan i an chungkhar ca an ṭuan kho ti lo tikah an nupi le an fale an har. Pakhatnak. A pahnihnak ah hriamtlai phu dang bantukin he tangka hmuhnak le tangka laknak a dik lo ning in a thianghlim lomi tangka laknak zong an tuah ve lo tikah khati anmah nih a thianghlimmi tangka hmuhnak cu tlawmpal te can na ngei kho men. Cun ramleng lei bawmhnak Chinland Club bawmhnak hei ti bantuk tete in a dirmi an si tikah khan an caah khan rum ngaihnak rumnak ding lam kha a har. A si kho lo. Asinain an lung a dong maw ti si cun an lung dong lo. A ruang cu kanmah ca kan ṭuan lo, ram le miphun ca kan ṭuan ti kha fiang tein an theih, an hngalh caah har bu le sifah bu tein atu tiang khi an cawl comomi, an ṭuan comomi a si ti khi fiang tein a lang chin lengmang. Ngai kan ti sin khi ramtang va ummi he meithal va tlaih he ral va doh le khati vum peng khi a ngai kan ti ahohmanh nih an duhmi le an huammi a si lai lo. Kanmah cio bantukin zalong tein nuam tein um le khuasak kha chungkhar he umṭi an duh tukmi kha a si cio ko lai. Ram ṭha ṭha hna ar te khate khan ram ṭha ṭha um le khuasak zong kha an duhmi si cio ko lai. Asinain mah vialte kha an hlawt hnu an chit i ram le miphun caah kum 30 leng tiang a von dirmi an sinak kha kei cu ka upat tuk hna. Cucaah tu CDF pawl zong hi ka upat hna lo tinak si lo, ka upat ko hna. Asinain CDF cheukhat nih CNF CNA tu bantukin CDF Kanpalet bantukin ralrin peknak zeirel lo nehsawh ngai in tinak hei ti bantuk tete mu hi on social media hmuh ding hi um pah lengmang tikah hin lung a fak ngai ko. Khuaruahhar ngai zong khat ah cu khuaruahhar ngai zong si timi te kha pakhatnak ah khan bawhmai ṭhi phun te khan van chim ta ka duhmi si. Tu hi thawngpang kan zoh tikah India ram ah Taiwan ah hei ti bantuk, Russia ah hei ti bantuk, cun Peru ah hei ti bantuk mu vawleicung hmun kip ah hin thli ṭhalo a hrangmi, a min a cimmi, ti a lianmi, thli a hrang i meitlang a puakmi vawleicung thawngpang hi a mak taktak khi si. A mak taktak kha si. Atu ning cu vawlei hi sau hmanh a dir ti hlah maw ti awk tlak tiang khin vawleicung thawngpang ṭihnung lawngte hi a um cang. Le cu chungah cun a lengmi kan si. Chungkhar ah dawtnak, u le nau karlak dawtnak, miphun karlak dawtnak um ding hi a biapi taktakmi si. Le tutan ah ka chim dingmi tlangtar ah kan lut hna lai i zeiruang ah thla Rohingya pawl nih AA an doh timi kha kan tlangtar cu si te. E hei tuak u sih law Rohingya pawl hi zeitindah Kawlram ah an rak luh zeitin zei ruangah thla Yakhan ram ah khan an rak um timi pawl an tuanbia khi chim ning kha ai dang cio. Buti Tawng le Mawngtaw Muchin ram he ramri ai pehtlai Buti Tawng le Mawngtaw ah tam bik cu an um hna i i kha lio ah khan vaya Rohingya pawl he Rohingya pawl he khin Malaysia Malaysia ah thong kan rak tla ṭi bal. Malaysia thong kan rak tla ṭi bal i mah cu Kawl holh Kawl holh zong khan thiam huaha lo a thiammi pakhat te a rak um i mah he cun bia khi a kan rak ruat. Lock up ah mu lock up ah khan zarh hnih kan rak um ṭi hna. Mah lio ah cun zei kan ti la an dirhmun kha a rak ka chimhmi a rak ka chimhmi chungah cun Buti ṭawng le mawngṭaw hi khi kan kan pupa chan liopi in kan rak umnak khua kan rak saknak a si i kanmah nih cun kan ram kan hmunhma ti bantuk khin ah kan ruah vemi a si i khi buti ṭawng le mawngṭaw khi pine pine tiang khi cu khi kan ne kan chun mang ka mang pine tiang khi cu kan ruah khawh kan ruah ngammi cu a si lo nain khi mawngṭaw le buti ṭawng khan Muslim hi biaknak zongah a dang te kan si. Cun miphun zongah buti ṭawng le mawngṭaw ah khin tam deuh khi za ah sawm khua khi ka chung kan um caah khin kanmah te lawng khi district uknak pakhat bantuk te khin kan serpiak hna selaw ti khi kan chunmang cu a si ti a rak ka chimmi te khi atu tiang khi ka philh lo. Hei chim duhmi cu ka te khin Yakhan ramkulh chungah peng peng pahnih chung te ah khin an um tikah khin khatlei kam ah Bangladesh nih le ka miphun an si lo ti, India nih le ka miphun an si lo ti, Kawlram nih le kan miphun an si lo ti kha um tikah khan 2017 khan atu Min Aung Hlaing i ralbawi ngan bik a van si hnu ah te ralbawi ngan bik a van si hnu ah Rohingya pawl thahnawnnak taihkhit thahnawnnak kha biatak te khan an rak thok. 2017 khan an van thok i ralkap nih mu kha lio i Kawlram ralkap nih khan biatak tein Rohingya pawl an tlaih hna, an rak hrem hna, an rak ṭhawl hna. Bangladesh ah million an nuai leng in an rak zam. Malaysia tampi an rak zam. Kha lio i Rohingya pa nih a rak ka chimhmi cu Malaysia kan phak kan rat khawhnak hnga ding caah hin kha lio ah khan kha lio ah khan tingkul le tinga kan ti 2000 le 2000 le vei lio 2010 2010 hleikhat hrawnghrang lio ah khan si i mah lio i tingkul kha cu a rak tam ngai. Tingkul le tinga bak kan dih ti. A ruang cu Rohingya pawl caah khan Malaysia van phak ding kha a fawi bak lo te. E puaisa pawl nih khan e tangka tampi an rak kan hal e kan inn le kan lo kan leikuang hna kan neihmi vialte zuar in kan nupi le kan fale kan kaltak hna i pa pawl kha Malaysia tampi kan rak ra e. I khale kha Malaysia tampi an rak lut i Bangladesh lei hna zong tampi an rak tli. Le thah le nawn zong kha tampi an rak tuar. Cucaah 2017 lio i Kawl ralkap nih Rohingya miphun hna cungah an rak tuahmi sualnak le ṭhatlonak thahnawnnak vialte kha cherhchan ah la in Gambia Gambia ram nih khan 2019 November ni 11 ah ICJ ICJ International Court of Justice timi ICJ ah khan Kawlram kha taza a rak cuai. 2019 November ni 11 ah taza a rak cuai i kha lio kha Suu Kyi zong a rak vai lio si ca khan mu ram hruaitu state councillor nangin do chiam pe kun a rak um lio a si caah khan ICJ ICJ zong ah khan Kawlram lei SAC dirkamh in o SAC ka ti sual Kawl ralkap dirkamh in bia a rak chim bia a rak chim piak hna. Biatak tein a rak huhphenh hna ka ti lai cu. Kha ruangah Rohingya miphun hna thahnawnnak kong i taza an cuaimi kongkau ah Suu Kyi nih Kawl ralkap pawl a rak huhphenh hna, a rak dirkamh hna caah khan Nobel Peace Prize an rak pekmi a laksawng nganpi hna zong kha an rak chuh ṭhan. Human rights nuhrin covo lei a cawlcangmi le rianṭuanmi bu tampi nih Suu Kyi kha sual an rak phawt, an rak mawhchiat, hruaitu ṭha a si lo, democracy hruaitu a si lo, miphun thleidannak a ngei, miphun cimih duhnak lungput a ngei tiah biatak tein sual an rak phawt i an rak doh. Mah vialte kha Suu Kyi nih khan a rak i in. Mah cucu Kawl ralkap nih an tuahsermi ṭhatlonak ruangah a si. Kei chim duhmi cu 2019 lio ah khan Islamic Organization Cooperation timi IOC Muslim ram vialte ram 50 le ram sarih aiawh in Gambia ram nih khan taza a rak cuai i kha i IOC chungtel ram tampi nih khan tangka chawlava a herhmi fimnak thiamnak lei khan Gambia kha an rak dirkamh. I mah lio ahcun Kawlram cu amah te lawng kha a rak si. ICJ biaceih zung ah khan amah te lawng. Asinain Suu Kyi nih biatak tein a rak huhphenh hna, a rak chimpiak, a rak chim kanh hna tikah zeimawzat kha an caah khan a thil a rak zaang. Sinain kha case kha atu tiang a kal peng rih mi kha si. Ei chim duhmi cu kha ti kha lio ah khan Rohingya miphun kha cihmih ning mu miphun genocide genocide tuah kha Kawl ralkap nih khan a rak i timhmi si. Kawlram chungin Yakhan ramkulh chungin Muslim vei kha Rohingya pawl kha ṭhawl dih, thah dih, nawn dih, an miphun kha hloh ding kha a rak i timhmi si. Harnak tampi an rak tuar. Rohingya pawl kha harnak tampi an rak tuar i mah khakha thil a hong kal vima i 2021 pau dothlennak a von chuah tikah AA nih biatak tein Kawl ralkap a van doh i a van doh i a van tei cuahmah bu ah hin zei ruang ah dah Rohingya pawl nih AA kha an doh? Zei ruang thla SAC lei ah khan an ṭan? A rak hremtu hna, a rak hremtu hna le anmah cihmih a rak i timtu a rak i timtu hna kha doh loin zeiruang dah Rohingya pawl nih khan AA kha an doh? Khakha a fiang ko lai. Khanih khan AA hi zeitluk in dah ṭihnung an si, zeitluk in dah an lungput le an nuncan ziaza ṭihnung an si ti kha a langhter ngai ti kha a fianter. Anmah a rak hremtu hna le a rak thattu hna le a rak ṭhawltu hna, harnak a rak petu hna kha doh loin a ngaingai kan ti si ahcun AA hi miṭha, miṭha KIA, KNU hna bantukin hriamtlai phu a ṭhami, a thianghlimmi mu sisehlaw Rohingya pawl nih hin AA hi an dirkamh lai. AA sinah an bawm lai. SAC an dohṭi lai. Asinain AA lungput le ruahnak cu kanmah nakin an theih deuh Rohingya pawl nih. A ruang cu hmunkhat ah a ummi an si. AA kut tampi a tuarmi an si. AA nih zei bantuk lungput le ruahnak dah an ngeih ti kha Rohingya pawl nih khan tampi an theih. Cucaah cun Anmah sin kan na komh cu a si kho lo ti kha an fian caah a si lai cu. Anmah sin komh lo khan a dohtu khan an doh. Khatlei ahcun zei kan ti lai, a ruang kan theih khawh lomi zong tampi um men lai. Asinain a fiah tlangpi in kan chim khawhmi cu SAC tang i umnak in mu Kawl ralkap tang i umnak in AA kut tang um kha Rohingya pawl an ṭih deuh ti kha cu fiang tein a langmi si. Zeiruang thla an ṭih? A ruang um lai cu nang le kei nih kan thei kho lo, anmah nih an theih lai. Cu nih khan i i kha miṭha an si maw? A thianghlimmi hriamtlai phu an si maw? Zei bantuk an ram caah an miphun caah zei bantuk chunmang le zei bantuk timhtuahmi dah an ngeih? Cucaah cun kha tuak u law nai hrawng te ah kan hnulei Fortify Rights nih AA nih nuhrin covo an nuhrin covo an buarmi vialte an phuan. Nai social media a hong kaimi thawngpang pakhat cu 2024 2024 May thla ni hnih ah AA nih Rohingya Khua khuami hna zaruk renglo an rak thah nawn hna nak video pawl kha sorry hmanthlak video pawl kha a hong chuak a hong leak out. Maka kha Buti tawng Buti tawng peng i Than Sioh Than Sioh Than Sioh Khan ti si maw? Than Sioh Khan ti si lo Buti tawng peng Than Sioh Khan khua ah thil a cangmi si. Kha khua kha kha khua kha AA nih an chimnak ahcun chuak u, kal u, zam u an ti mu. AA in an ṭhawl hna. Kha khua kha Rohingya miphun Rohingya pawl an umnak khua a si. Cheukhat cu a zammi le a chuakmi zong an um, a kalmi zong um nain tam deuh cu mah le khua van chuahtak, Ti kha na foih ve lo sila cu an chuah khawh lo caah mah a chuak lomi vialte kha AA nih an tlaih hna le nu he ngakchia he upa he tar he no he thlu lo ma kha an thah ko hna cu teh. An hngawng an ten hna, an khangh hna, zinan dasi an toih hna, an khangh hna le an ruhro le an rak thah hna nak hmanthlak pawl kha a hung kai ciammam i a hmumi zong tampi an um cang lai. Mah thawng kha khaka an tlaihmi hna chungin khuami hna i a zaam khomi khi Bangladesh lei ah a va zaam khomi pakhat nih thil sining kha a chim le a hmuhmi hmaan a rak thlakmi pawl kha Bangladesh lei a va zaam khomi pa nih a van langhter hnu lawngah khan mah thil kha zapi nih khan theih si. A ruang cu kha a can lio ah khan kha thil a can lio ah zalong tein hmanthlak va zoh le khi thil sining kha va hlathlai khawh. A ruang cu AA nih kha khua kha ṭha tein khi an congh an congh tikah zeihmanh rak tuah khawh a si lo. Mah cucu a hnu ah khan thil khika in an rak tlaihmi pa khaka khuami pa pakhat Bangladesh lei a va zammi nih khan thil sining a van chim hnu ah khakha a rak langmi a rak lang i zapi nih khan kan van theihmi ka si. Ka tuak lo kha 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 bantuk kha a si tikah kha bantuk ruahnak kha a ngeimi an si tikah khan te an extreme tuk an extreme tuk nak ah khin ralhrang bantuk ralhrang cu an doh khatlei ah ralhrang an doh nain khatlei ah an rem lomi hna le an duh lomi hna cungah ralhrang tuahsernak bantuk an tuah ve fawn. Cucaah Human Rights Human Rights Watch phu nih an thanhmi le an ṭialmi khi va zoh tawn hmanh u law le Fortify Rights nih an thanhmi khi va zoh tawn hmanh u law fiang tein e hi mi zei bantuk dah an si ti kha fiang kanmah nih kan chim sawhmi le kan ruahnak kan phuan sawhmi si lo fawi ei vawlei cungah non organization ngen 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 human nuhrin covo lei rianṭuanmi phu Fortify Right le Human Rights Watch pawl nih an chimmi le an phuanmi cu ṭha tein an hlathlai an chekhlat hnu ah hi cu a dik tiah an ruahmi ṭha tein vawleipi theih an phuan an kalpi mi rian an ṭuanmi si cu. Cucaah cun AA nih Rohingya miphun hna cu nuhrin covo a buarmi le a hremmi hna le a thahmi hna le khi a duh poah a tuahmi hna a tlaihhremmi hna tam tuk anmah nih khin proof an ngei, tette an ngei. Cucaah cun a donghnak ah cun Gambia nih Gambia nih Kawl ralkap Kawlram taza a rak cuai hna i a donghnak ah cun ram pakhatkhat nih maw asiloah NGO pakhatkhat nih maw organization pakhatkhat nih maw AA hi ICJ ah taza cuai khawh cuai khawh te zong si. Hmailei cun maw a si kho dingmi a si khomi dirhmun si. Zeicah kan ti si ahcun sac nih Rohingya miphun hna cung a rak tuahmi sualnak le ṭhatlonak vialte kha atu kha AA nih a tuah cuahmah. Cucaah cun anmah a rak dohtu hna, a rak hremtu hna tu kha doh loin AA an dohnak a ruang cu an caah khan Kawl ralkap nakin AA kha ṭih an nung deuh ti kha na fian caah a si. Cutluk a simi ṭihnungmi cu Chin dothlennak phu cheukhat nih khan he tiah an kan va lawmh hna, kan va tlawnh hna i anmah he kan i kom. Hmailei zeidah kan ton te lai? Pathian lawng nih a theih. Kawl, Kawl lei sac an tei ruangah le an doh khawh ruangah Kawl lei hriamtlai phu tampi nih an fak hna, an thangṭhat hna. Hmailei ahcun anmah Kawl, Kawl PDF lila zong hi hin an doh te men hna la cu. A ruang cu AA nih an duhmi kha AA nih an duhmi confederation si. Confederation in her independent zong an hal te men te kan hnulei ka rak chim cang cu. An duhmi an duhmi kha za za an hmuh khawh lo sual i tahchunhnak ah Kawl cozah atu cozah kha van ser kho seh law mu. Kha cozah nih khan an duhmi kha pe kho lo asilo pakhat kha an duhmi ngah khawh lo dingin harnak pakhat um seh law mi zei bantuk a si hmanh ah atu i a fak ngaitu a thangṭhat ngaitu PDF pawl Kawl miphun hruaitu pawl an doh te men hna lai. Anmah lila zong khi hmailei cu an kah te hna lai. Hei tuak hmanh u law KIA cu AA ai semnak si. Um ko seh. Hriamtlai phu dang KA Karen Army an um. Karenni Army an um. KNU an um. Te hriamtlai phu dangdang an um. Tlangcung hriamtlai phu dang mu. Mah hna chungah cun ai lak riangmang i amah he ziaza ai khatmi kan ti le cu amah he ziaza ai khatmi TNL, TNLA le MNDA he lawng mahamai hei tuah ko cu. Hriamtlai phu dang mahamai tuah duh lo cu. Angai cu CNF CNA hna innpa te kan si. CNF CNA he nai mahamai rak tuah ding kha a si nain a tuah duh lo. Zei ruang dah si? Miṭha si lo caah miṭha miṭha si lo caah khan miṭha miṭha lo nih miṭha kha hawikom ah a ser kho lo, a ser duh lo. Amah bantuk lungput chiahru ngeimi pawl kha amah bantuk he timhmi ṭhalo ngeimi pawl kha a va komh hna i hawi a va ser hna cu. Hmailei ah a duhmi a hmuh khawh lo si ahcun atu PDF pawl anmah a ṭanh ngaitu le a aukhenh ngaitu hna PDF pawl hna zong hi a kah ṭhiamṭhiam hna lai. Kah ṭhiamṭhiam te hna lai. Atu ah khan a bawmh hna, he ai bawmhter hna. Hmailei ah anmah kaptu si te lai. Cucu thil a si khomi ka chimmi kha si. Cun van tuak rih u law nai ah Bangladesh i ralbawi pakhat MD Nazim ud Dawla timi mu a chimmi pakhat cu AA nih hin Bangladesh ram ah hrambunh i Bangladesh le Kawlram ramri ah hrambunh in a cawlcangmi Kuki Chin National Front KNF pawl kha hriamnam a bawmh hna i ti. Cucu zeiruang thla si nga hei tuak law. Khika kan ram chungah khan kan hnulei ah khan CDF hriamtlai phu PDF CDF pawl 23 in a bawmh hna ti kha kan rak chim cang cu mu. Le atu ah khan khi kan ram chung lawng si lo khi Bangladesh ramri ah a va cawlcangmi Bangladesh ram chung ah a va cawlcangmi Chittagong Chittagong hrawnghrang i a va cawlcangmi hriamtlai phu Kuki Chin National Front pawl kha atu cu AA nih kha hriamnam a pek hna a bawmh hna ti si. Zeiruang thla si hnga ti tuk u law khika a va bawmhnak khi a sullam khi a um lo. A duhmi cu pakhat lawng si cucu rithaisii zuarnak caah bawmtu an si lai ti a theih caah khan si. Amah caah san a tlai dingmi a duhmi tuah khawhnak ding caah a bawm khotu ding paoh kha cu e nih khan bawmh le dirkamh kha ai herh lo. Ai herh lo. A ruang cu anmah a dawt hna ca le a zawnruah hna caah kha si lo. KIA nih tlangcung hriamtlai phu dang a dawt hna caah heh training a pek hna, heh hriamnam a bawmh hna, fimthiamnak a chimh hna. Kha bantuk kha si lo. Anih nih a bawmhmi hna cu amah caah san a tlai dingmi le amah a duhmi ngah khawhnak ding caah a bawmtu ding mah pawl lawng kha a bawmh, a bawmh duhmi hna kha si. Cucaah cun a fiangmi cu a fiangmi cu kan ngaichih te lai. AA he pehtlaihnak kan tuah hi cu i ngaichih lo awk ṭha lomi si. Atu kan miphun dothlennak kong hi tuak tikah hin CB pawl nih hin an i timhmi tampi um ko lai. A ṭhami zong um lai, a ṭha lomi zong um kho men. CB pawl nih an tuahmi tampi chungah AA he na pehtlaihmi tluk in ka lungfakmi um lo. Cucaah cun hmailei ah zeidah cang te lai ti kan thei kho lo nain atu lio i an cawlcangh ning le an rianṭuan ning tampi zoh tikah thil ṭha cu si lo. Tlangcung hriamtlai phu hna dang, dang bantukin a thianghlimmi ruahnak ṭha ngeimi an si lo. An duhmi ngah khawhnak ding ahcun ahopaoh, ahopaoh a kap dingmi an si. Chin miphun a kan bawmh zong hi CB a bawmh hna zong kha a dawt hna caah si lo ti cu nan theih ko lai. Hngan a duh hna caah a si ko. E cucaah kan tlangtar ah kan tlangtar in Donghnak ka van khar lai i. Zeiruangah thla Rohingya pawl nih AA an doh kan ti si ahcun sac kuttang umnak AA kuttang um kha an ṭih deuh i an caah ṭihnung deuhmi an si ti na fian caah khan si ko. Mah vial cu tutan kan podcast kan chim khawhmi cu siseh law kan miphun hi kan a bochan bikmi cu Pathian siseh law pahnihnak ah CNF CNA kan a bochan hna. Thlacamnak in tangka chawleva in kan ti kho tawk cun kan kan ṭang lai i atu bantukin CDF cheukhat CNF CNA a huammi CDF cheukhat nih duh paoh in hrocer ngammi nehsawh ngammi a si lonak ding ca khi Chin miphun dihlak kan ṭuanvo thazaang kan chuah cio ding kha a biapi tuk timi te kha ka biakharnak van chim ka duhmi si. Okay, mah vial cu siseh law ka biachim ngaih nuam lomi te zong um pah kho men. Sinain keimah ka hmuh ning ka ruah ning te kha zalong tein ka van chimmi si. Na ruah ning na hmuh ning comment ah zalong tein a chia a ṭha zei bantuk paoh zalong tein ṭial khawh a si ti kha donghnak bik van chim ka duh. Video dang ah kan tong te hna lai.